minutos de trote. Pero yo me estoy a 15 minutos de trote. Jazmín, mojate bien el pelo y fregate. No te preocupes, mamá. Te voy a extrañar tanto. Pero solo unos meses. Mamá, oye. Ya, una eternidad. Pero no, por eso es verdad. No va a poner. Mira, yo te digo mi. Yo, mira, 15 minutos de rutina. Bueno, mira. Bueno, dice. En mi rutina es 60 segundos y trote común. O sea, yo sé. No, pero no de rutina de lugar, de toda la rutina. Dale, pero cuando se tenga cambiamos. Un minuto de la rutina. Al fondo de la red. ¿Participarán del semestre en el mar? Rico original. Creo que voy a dedicar mucho tiempo en el laboratorio.
mucho tiempo, pero el cronograma de investigación no creo que permita detrás. Entonces, ya irá en la larga o bueno, con el tiempo está un poco, pero ¿está lista para una gran noticia? Tienen un dirigible con cuerdas de Horacio, vale, vas a tener que olvidarte de él. No sé, ¿te acuerdas de Como cómo el en el mar es uno de los programas que ofrecemos en la academia Harold, podemos transferir la institución de una película aquí a la academia de Bailey, Bailey, Bailey.